nombor agerém gerdung. Ronju Mili bí 2 nombor dalali agerém gerla ngoluk Mising somaj sém bí agoddo lutila supaksin ako édémípé lutikunam agerém gerro bomdung kungém na ngolu tatpadung. So kapila ngo édémpé ludun Mising réngam émyémílo agoddo bí Mising TV émna launch takai, édé Mising TV do ngoluk Mising cinema kídídém kabe émna subscription do 99 ko pemílo kapa émna édémípé bím raijé support la ngoluk Mising tanié support la 99 ko subscription do pegela mane odo kala dungai. So kapila édé apps tokolan supak kapé yokkangkun ngoluk Mising réngam sém bík okkom na médun. Hello Mising réngam, kapé appíng salungai, doyidé sémpé. Supak nolu appíng Facebook lo kabegé dupé, Ronju Mili ké bihoye aipé Ronju Mili viral ladung. So sémpé Ronju Mili bí agoddo Mising TV émna apps ko lalin ka, so édé kiba eta problem or karone solito mang, supak Anu TV émna ko lalin dungku. So édé Anu TV channel dém lalin kupé émna idak so supak tani kídí lulu je édémpé Ronju Mili bí ami kolok poisa ngam yalla dora enekua tenekua émna. So supak agerém gerrobo dung, gersango dung, so supak péin apps je aiyop lenmara. So supak kébang bím édémpé lupé émmílo kapé gerden baru. Ngoluk Mising réngam so koni baina gero kapé gerden. Tani ém édé demotivate pé lagima. So bím agbari to émna pé ngolu motivate he dibo lage. So oké bím aiyopé purna luposul tatmílo aida luné kídídé na Ronju Mili mé. So kapé kapé, kapé idun, kapé iman émna bím purna aipé tatla bím lupé nam ako ngolung ako bím ulta pé no ngolung, ngolu Mising réngam ngolu Mising tani ako bím demotivate notomílo édémpé kapé ager soliye. So heikarone appíng lékopé ngolu léko gela appíng bí kapila ngolu Mising réngam so poisa ngam doyin baru nolu méngkalang toka. Ek bíkkém, bíkké dina mane, bottaye Mising somaj so bottaye ane YouTuber ba ejon actor o hoi bí. So guys, édémpé ipamang, so heikarone ngolu ludung appíngé bím support lai aru agbari molai émna. Odokké Ronju Mili bí okkom na lutak je ago dolopé kai kale ko. Nombor agerém gerdung. Ronju Mili bí 2 nombor dalali agerém gerla ngoluk Mising somaj sém bí agoddo lutila supaksin ako édémípé lutikunam agerém gerro bomdung kungém na ngolu tatpadung. So kapila ngo édémpé ludun Mising réngam émyémílo agoddo bí Mising TV émna launch takai, édé Mising TV do ngoluk Mising cinema kídídém kabe émna subscription do 99 ko pemílo kapa émna édémípé bím raijé support la ngoluk Mising tanié support la 99 ko subscription do pegela mane odo kala dungai. So kapila édé apps tokolan supak kapé yokkangkun ngoluk Mising réngam sém bík okkom na médun. Sé kai bí ludu je Ronju Mili bí 2 nombori dalali ba poisa lutipé émna sé Anu TV sém lalentung ba juntu agoddo Mising TV lalen ka édé bí kabi kangku yokkane ba upako Anu TV dé ki poisa gotipé émna lalendun émna. Sé juntu bí ajoko tani gampé ngolum ludung, odok doying ajoko clear pé luludung jate sé kai édémpé mal dumílo ba ngolum ajoko angupé madang mílo édémpé ngoluk team lokké ba ngok side lokké clear bipé émna. Ngo jihetu Mising Ao émna nolu agorlo ba réngam agerém ngo geradung, ngo duggola agerém geradung, ba sé juntu ager kídí sé. Ngoluk Mising cinema kídídém, ngolukké appíng jagalo aiyopé léngkan namang, ba mote modilok tanié kabek kuma émna, ngolu juntu nolum kamopé émna. Anu TV agoddo ngolu Mising TV dém lalengka, Mising TV dé ajoko guideline problem kekki, aru ngolu Mising TV do iPhone lo sin kamopé émna ngolu ager gertíl dungai, édém ngolu gerkulo ajoko, app dé khelimeli pagla ngolu édém lapak gela, édé Mising TV dé ngolu moin sulang kulo pa Anu TV émna. Anu TV amin kekki ngolu upak iPhone lo sin kamodung, Android lo sin kamodung, aru ngolu upak Mirror 2 Cinema dém upload la matung, prai tani upak dekko, download kabong, aru bulu Mirror 2 Cinema dém kaladung, appíng feedback biladung. So, édémípé, ngolu Anu TV so, ngolu anu anu cinema kídídém nolum, jodi nolu porda cinema lo kala mamílo ba mote modilokké sob gíla kalang kumamílo. Jihetu upak pura ngoluk tanié Mising cinema kídí sém aidopé émna technology logaila, pura khoros la cinema kídí nildung. So, édé khoros la inam kídí cinema kídí do poisa dé lenkuma mílo aipé production é madir da ba artist kídí dé. Supak ngoluk Mising artist é oko obostha lo dun appíngé kindak je aiyo ukum ko molamang, aiyopé omang ko porai lamang. Karon artist lusula dugol dungkolo. Karon ukum do income kamang. To appíng dém mala, ngolu kapé commercial pé ngolu cinema kídí sém bomnai émna pak sé Anu TV kídí sém lalendung. Aru juntu Anu TV so ngolu cinema ngam upload ye, sé cinema kídí sém ngolu free pé pamang. Sé ekku sin ngolu free pé bimai, ngolu bulum deal gela, bulum luposu gela, ngolu sé cinema ngam upload ang ye sé Anu TV so. Odok babod 99 ko. Jate ek ma do 99 ko pay gela, ngolu duko cinema upload larang. Dhori lok ngolu minimum 200 ko cinema ngam ek ma do upload ye. So 99 dekki nolu 200 ko ek ma do cinema ko kala dopé émna ngolu manggela sé Anu TV sém anupé kangkanpé ngolu lalin tungku supak Appíngé iPhone lo sin kaladung, Android lo sin kaladung. So édém bulum mélapé ngolu Anu TV sém. Agote jeneke Mising TV dém lalinka, édé problem kekki édém moin sudan gelangkula. Ngolu jiman pare team é kostong gela sé Anu TV sém lalintungku. So ngolu kokko sin so oinung mélo dé kamang je ngolu misakoi sin sé Anu TV sém lalin gela ko nolu kolo poisa sé 99 ko pay mogel ngolu bondho pé émna. Ngolu sém aipé ngoluk sé bí ngoluk Mising cinema jogot sok lagangé. Airupé ainé bostu émna pé ngolu sém kosto ran gela ngolu team ém lalin motungku. Aru édémípé ngolu supak bojerung ko tani ayadung je Anu TV sém download gela supak bahir rokké ngolu video bilik dungku je ngolu cinema dém kato airupé kapodak réngam réngam inam cinema ngé sé ngoluk Mising réngam sém ekota boné ba kinsu boné ngoluk Mising cinema ngé sémípé ipé lagida émna juntu tani lo ngolu feedback ém pala airupé mépol dung. Song majot so sémpé sekai sekai lupakla luyemílo ba médír kandop luyemílo ngolu sin ajjouko médír adaku je tani ké kapil bujiman émna na. Karon 99 do jodi no dukhon cinema ko kabek dunglo, no ri no 50 toka pidung. Jo supak ngolu cinema hall lo kanggom sin 150 ko bipara, 200 ko bipara, 300 ko bipara. Édém jodi ngolu 50 toka lo ba 99 do dukhon ko ngolu cinema juntu kamonam system dé midung. Édé bus kapé ngolukké aima bikang. Agot do ngolu Mising TV do édduko ngolu cinema upload kan. Ngolu prai 15-20 khon ko ngolu cinema nolum kamoka. Nolu édémípé mahe mahe kaldungai. Kintu édé ajjouko guideline poro édém ngolu bare bare lulai dung. Je ngolu Mising TV dém kangkanpé moin sugelangkula pé Anu TV émna Android aru iPhone lo kamokonam légangé ngolu lalintungku. So, okkomé luyen, aru sekai sekai jodi édémpé mémurla dungmílo je ngolu Mising TV team ba Anu TV team raijolok poisa donam légangé sage krim geradung, aru bí ekdomei ngoluk asin do ménam kamang, ngolu Mising cinema kídísém. Kapé ngolu bomyarla gílain, kapé ngolu réngam aralo polom, kangkanpé kamolain. Eta mobile lo jodi nolu kam okkoi mílo, subscription lala nolu kamílo, jate nolu maropé pay pé lagimang, poisa bipé lagimang, ek maro jiman cinema upload iye édé appíng nolu kala dula dopé émna pé ngolu sé Anu TV sém lalintung. Odokké okkomé luyen, réngam ayang ngolum lagidag édém tu ngolu aipé ludung je réngamé Anu TV sém kamamílo sé Anu TV sé ako, okolai sage luksan na. Jeneba cinema kídí ngolu poisa bilamílo bulusin médírla ngolu cinema upload bomai. Ba ngoluk team asin. Sé Anu TV sém tani kamamílo ngoluk team asin down page. So, édékila nolum ludung je réngamé ngolum ayapai, Anu TV sém ayapai, ngoluk Mising cinema kídídém. Aru khoros la iladopé, bahi bahi lo shooting iladopé, nolu jate support teka, odokké sekai sekai mémurla dumílo nolusin, ajjouko main suteka, ajjouko dhorjo keki ngolu kai cinema kídísém Anu TV sém kapolai, pé Anu TV so sekai sekai auto payment ajjouko problem dam na, aru auto payment dam, kapé nolu cancel la malain, nolu tu poisa na 99 ko pay popai, odokké pay gela nolu juntu auto payment édém nolu ako cancel la malada, todém tu ngolu mal video lukke, jadam auto payment dém nolu posop lagimang, auto payment pay mílo je nolu mahe mahe katiye émnam agom ma nolu édém rokhai lain malada. So, nolu appíngé Anu TV sém nolu download gela kangkíte mirotu dém, ba ngoluk cinema kídí upload nam kídí édé aidun aiman. Ba Anu TV okai problem dum ngolu lute, ngoluk team jiman pare kosto la agerém geradung, aru supak Anu TV sé aru ajjouko aipé lenye update iye supak. So, nolum ngoluk Mising cinema kídídém lédulam sopé kamotupé émna sé juntu lalen nam Anu TV sém, nolum kamotuye ngolu, nolum agomém bidung, ngolu Anu TV sém yongmomang, Anu TV sém ngolu agerém gertíl dung, aru so cinema upload tíl duye, aru ngoluk Mising cinema ngé yamporopé bomyar tíl duye, botta tíl giye, Mising cinema jogot sé. Oinu cinema jogot émpé ngolusin unna giyepé émna ngo oin médíkdung. Odokké Mising réngam udoi, sé Mising réngam amin keki ngolu lalintung, Anu TV ngoluk aika Mising amin keki. Nolu kindungai ngokké alag dírla dung. Émdaggomsin, alag ém dírdaggomsin ngo angra dunggemang. Ngok ilanam ager dém gerpé, ukum sodaggomsin gerpé émna nolu ngoluk Anu TV team ém, Mising TV team ém ngolu pura kosto la eibar lalen ul pai kumna lalen modungku aru kangkanpé ngolu Anu TV team asin aipé mépola noluk aralopé sé Anu TV sém lalentung. So appíngé mépolanna download te aru nolu 99 ko pay gela ngoluk cinema kídídém kate émna ngo appíng lupa dung. Sa.